Charivari. Parisien, âme, sourire, beauté pareille aux lys fleuris. Vous êtes tous, on peut le dire, les amis du Charivari. C'est un révolutionnaire dont nous allons devoir bien doux célébrer le cinquantenaire au ciel. Mais alors, direz-vous, il est vieux comme Sainte Thècle. Il a des ans subi l'affront. Oui, j'en conviens, un demi-siècle a passé vivant sur son front. Pourtant, sans peur et sans reproche, fidèle au but essentiel, il est jeune comme Gavroche et comme les moineaux du ciel. Marchant toujours où l'on avance, où jamais l'espoir ne finit, votre pensée est la jouvence, où sans cesse il se rajeunit. Toujours de ses prunelles claires, fixant les cieux d'où vient le jour, il a vos espoirs, vos colères, vos superbes élans d'amour. Voyez sa chevelure blonde, son regard de Suzanne Aubin, et son allure vagabonde, il a l'âge de chérubin. Toujours haïssant les sévices, des grands et des petits bourreaux, contre la sottise et le vice, il s'escrime comme un héros. Son sourire que rien n'affane, poursuit Turcaret dans son parc, et la flèche d'Aristophane s'envole en sifflant de son arc. Et les Judas, les villes Alphonse, les filous dont l'œil s'effarait, tout ce qui rampe dans les ronces, au bas de l'humaine forêt, le délateur, le traître horrible, qui n'a pas connu la rougeur, tremble quand cet enfant terrible leur apparaît comme un vengeur. Il est noble et, si l'on y fouille, son passé fort bien réussi, faut bien celui des la Trimouille et des meilleurs Montmorency. Car toujours, pour calmer sa fièvre, cet ennemi des Plavalais a trempé son ardente lèvre dans le verre de Rabelais. Qu'il soit joyeux, nul ne le nie, c'est là sa gloire, mais parfois il eut avec lui le génie, ce grand Warwick, faiseur de rois. Parisienne, blanche étoile, dont l'éclat n'est jamais terni, ton charme divin se dévoile dans tout l'œuvre de Gavarni. Ce symphoniste philosophe a su dérouler les accords de la mystérieuse étoffe sur les lignes de ton beau corps. Et mieux que tous, il a su comme les mailles de tes petites dents, empressées de mordre la pomme, s'enfonce avec amour dedans. D'au mieux que la satire mène, avec les juvénales frayants, a peint la comédie humaine, ainsi qu'un Balzac effrayant. Et sous un pantalon précaire, ivre de dandisme et d'orgueil, a montré son Robert Macaire, avec le bandeau noir sur l'œil. Puis, raillant la sottise plate, vint le gai, l'ingénieux Cham, dont la plaisanterie éclate, folle comme un coup de tam-tam. Mais c'est fini des épopées, des cocottes parlent comme eux, et vite à leur préapé, un tas de funèbres gommeux. Leur moisson, qui n'était pas grasse, toujours s'appauvrit, mais Grévin a su trouver la triste grâce de tout ce monde maigre et vain. Et nul n'a mieux peint les allures des insidieuses laïs, éparpillant leur chevelure, couleur de rose et de maïs. Ainsi, sous leur crayon s'allume tout un monde prodigieux. Voilà qui va bien, mais la plume, elle a fait aussi de son mieux. En ses colères indignées, Charivari nargue le temps. Il a des verges à poignée, encore pour au moins 50 ans. Puis il aura le vent en poupe, si votre amitié lui sourit, car, comme Riquet à la houppe, vous savez donner de l'esprit. Donc, vous tous, buveurs d'ambroisie, qui dédaignez le vin banal, aimez-nous aux foules choisies, et saluant votre journal, pour fêter son cinquantenaire, qu'un applaudissement nourrit, fasse avec un bruit de tonnerre un immense Charivari.